Daha fazla sağlık ile ilgili haberlerimizi takip etmek için sağlıklıyaşatv.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıksız beslenme ve bir takım zararlı alışkanlıkların neden olduğu boğaz kuruluğu, mevsim şartlarına bağlı olarak da meydana gelebilir. Günlük hayatta, özellikle kış mevsiminde sıklıkla karşılaşılan bir problemdir. Boğaz kuruluğu nasıl geçer noktasında, eğer problemin kaynağı reflü, farenjit gibi hastalıklar değilse bazı alışkanlıkların değiştirilmesi gerekir. Boğaz kuruluğu, yutkunurken ve nefes alışverişi esnasında boğazda iğne batmış hissinin oluşması olarak tanımlanır. Genellikle kuru ve nemsiz ortamlarda meydana gelen bu rahatsızlık, soğuk kış aylarında gelişen üst solunum yolu enfeksiyonları ile de ilişkilendirilebilir. Boğaz kuruluğu, dönemsel olarak öksürük krizlerine sebep olabilir. Ne kadar basit bir problem olarak görülse de hayat kalitesini düşürür. Bu sebeple zamanında önlem alınmalı, belirtiler gözlemlendiğinde yutkunma zorluğuna sebep olmadan gerekli takviyeler alınmalıdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Boğaz kuruluğu, soğuk algınlığı, reflü, farenjit gibi hastalıklardan kaynaklanıyorsa sorunun çözümü için öncelikle bu hastalıklara yönelik tedavi uygulanması gerekir. Bunun haricinde çevresel etmenlere ve bir takım zararlı alışkanlıklara bağlı olarak gelişen boğaz kuruluğu probleminin giderilmesi için evde hazırlanması mümkün kolay tarifler mevcuttur. Ihlamur, ballı limonsu su gibi içeceklerin, tuzlu su gargarasının boğaz kuruluğuna iyi geldiği bilinmektedir. Boğaz kuruluğu evde tedavi ile nasıl geçer? Boğaz kuruluğuna iyi gelen, evde hazırlanabilecek alternatif tedavi yöntemleri şu şekildedir. Her sabah düzenli olarak ılık su tüketip boğazdaki kuruluğu giderebilirsiniz. Kaynar olmayacak sıcaklıkta ıhlamur çayı içebilirsiniz. Eğer boğaz kuruluğunun sebebi grip ve soğuk algınlığı gibi mikroorganizma kaynaklı hastalıklar ise bol miktarda C vitamini içeren besinler tüketin. Tuzlu su ile gargara yapabilirsiniz. Tuzlu su gargarası boğazın nemli kalmasını sağlar, kan akışını hızlandırır. Ballı su ya da ballı süt içebilirsiniz. Yalnız bu noktada hazırladığınız ballı karışımın ılık olmasına dikkat edin. Günde 2 bardağı geçmeyecek şekilde zencefil suyu içebilirsiniz. Zencefil, tükürük bezlerini uyararak boğaz kuruluğunu gidermeyi mümkün kılar. Doğal ve bitkisel ürünlerle hazırlanan papatya çayı, boğaz kuruluğunu gidermede etkili bir çözümdür. Boğaz kuruluğunu hafif bir şekilde seyrediyorsa su tüketimini artırarak, bulunduğunuz ortamı nemlendirerek ve boğazını dinlendirerek bu soruna çözüm üretebilirsiniz. Yutkunurken nazik olmalı, boğaz kaslarını dinlendirecek hareketler yapmalı ve çok fazla konuşmamalısınız. Boğaz kuruluğu tedavisine başlamadan önce problemin temel sebebi belirlenerek ona göre bir tedavi programı uygulanır. Alerji, reflü, farenjit, nezle gibi hastalıklar dolayısıyla ortaya çıkan boğaz kuruluğunun tedavi yöntemleri de farklıdır. Fakat yanlış nefes alıp verme, sağlıksız beslenme gibi sebeplerden dolayı varlık gösteren boğaz kuruluğunun tedavisi de birkaç basit yöntemle mümkündür. İlk aşamada günlük su miktarı en az 2 litreye çıkarılmalı, taze meyve sebze tüketmek, abur cubur ve sigara tüketiminden uzak durmak edinilmesi gereken diğer alışkanlıklardır. Bunların haricinden, boğaz kuruluğuna ne iyi gelir, başlığında bahsi geçen maddelerin uygulanması da boğaz kuruluğu probleminin önüne geçmek için yeterli olacaktır. Zencefil içerisinde yer alan gingerol, tükürük bezlerini uyararak boğaz kuruluğunu gidermektedir. Buna göre, 1 yemek kaşığı zencefil rendesi ile 1 bardak kaynamış su karıştırılarak bekletilmektedir. 15 dakika dinlendirilen zencefil, içilmeye hazır hale gelmektedir. Zencefil suyundan daha iyi bir sonuç alabilmek için, yudumların ağızda çalkalayarak içilmesi gerekmektedir. Boğaz kuruluğu geçene kadar, günde 2 bardak zencefil suyu içilebilmektedir. Doğal ürünlerle hazırlanan papatya çayı, ağız ve boğaz kurulukları için oldukça iyi bir çözüm yoludur. Papatya hem ağzı nemlendirme hem de tükürükteki pH dengesini düzenlemeye yardımcı olmaktadır. Böylece ağız ve boğaz çevresinde kuruyan tüm hücreler nemlenmekte ve eski ıslak formuna geri dönmektedir. Papatya çayı için gerekli malzemeler, 1 çay kaşığı papatya ve 1 su bardağı sudur. 1 çay kaşığı papatya yaklaşık 5 grama karşılık gelmektedir.
Tarifin hazırlanışı ise önceden kaynayan suya papatyayı atıp, demlenene kadar beklemektir. Papatya çayı kuruluk ve yutkunma problemleri giderilene kadar günde 3 bardak tüketilebilmektedir. Boğaz kuruluğunun ilk ve temel nedeni, doğru nefes alışverişi yapmamaktır. Aynı zamanda az su içme alışkanlığı da boğaz kuruluğunun temel ve en sık görülen nedenlerinden bir tanesidir. Reflü, farenjit gibi hastalıklar boğaz kuruluğuna sebep olabilir. Bununla birlikte kanser tedavisi gören hastalarda kemoterapi ve ışın tedavisi etkilerine bağlı olarak boğaz kuruluğu görülmesi mümkündür. Boğaz kuruluğuna neden olan durumlar ve hastalıklar aşağıdaki gibi listelenebilir. Sağlıksız ve dengesiz beslenme. Çok fazla katı gıdalar tüketmek. Meyve ve sebzeleri mevsiminde, taze olarak tüketmemek. Gün içerisinde vücudun ihtiyaç duyduğundan daha az miktarda su tüketmek. Farenjit, reflü, soğuk algınlığı ve grip, mevsimsel alerji, bahar mevsiminde yaşanan polen alerjisi, hayvan tüyüne maruz kalmak.